Marc Marquez langsung dominan di FP1 dengan catatan tercepat, diikuti Pol Espargar dan Pedro Casta. Balaton Park terbukti teknikal dan dihuni tikungan tajam. Di FP2, tekanan datang dari Pedro Casta hanya 0,006 detik memisahkan mereka. Marquez tetap tercepat di tengah persaingan sengit. Balaton Park jadi cerita unik, trek teknikal, sempit, dan memicu debat. Beberapa menyebutnya menantang dan menarik, lain menyebutnya terlalu sempit dan lamban. George Martin menunjukkan peningkatan signifikan, mulai adaptasi trek dan mengincar podium. Tanda inverse dinamika persaingan yang menyala. Masuk sesi kedua, Marquez catat rekor